number 66 akramidolitet puus külmas kanti tahtis minna tont sõitis kesklinna wow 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 järgmine peatus Viineri Tram number 66 ei ole enam päris uus. Tram number 66 ei ole enam päris uus. Oleks juba katki läinud, konduktor oli seda näinud. Wow, wow, wow. Järgmine peatus. Kosmos. Number 66, ära tahtis käia kuus. Tram number 66, ära tahtis käia kuus. Trammi võt tõmbas, siis tormas, sellist ongi peatus kosmos. Wow, wow, wow. Viimane peatus. Number 66, akramid olid tõdugu. Külmas katki tahtis minna, toidid kõitis kesklinna. Wow, wow, wow. Viimane peatus, kaduge välja, ma ei vii